Ehi, che c'è? Vuoi venire a mangiare? Sì? Scendi! Scendi! Sta venendo a mangiare, sta venendo a mangiare questa piccolina Ha fame, ha fame, cettina, ora ho fame troppa Eh, gli dovevo mettere da mangiare a loro, piccolino Eh, che se no non ti facevano mangiare, vedi? Sì, che lo sta rubando zio Tiger Mi ha fatto in tempo a mettergli il cibo, amore Se no a te non ti fanno mangiare Ora, ora, eccola qua la tua pappa Eccola, eccola, presto, presto Sentivo l'odorino io di pappa Ma non te la mangerai mai Ti ha fatto un piatto esagerato Esagerato Esageratissimo Tutta mia, tutta mia Ecco qua, che Ey, mangiù pure io Terminato